Ces leev kib na, ces leev ncua rau tus suab na, paub tob ntoos na, koj txob qij na. Ua tsam ntog tom hav dej. Txhob pub nws nqis hav dej lawm. Tus neeg ntawd tsis tsim txiaj na. Ci los tuav qhov no ci. Tsuag mas. Thaij lawv au li ko xwb na, yog thaij koj tuav kuv thaij koj tuav xwb. Au koj. Ub, nej paub tias hnub ces nej ntshaw cov no nej paub. Thaij duab tiam na, muaj sib thaij duab na.